Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, adijja báiyain, izzotdar báiyain, mozlum mar fuain, decólla ador muhábbot rakó de, koumolla ador muhábbot rakó de báiyain. Allaye onora bekkúnore, hár Ruáingga mozlum mar fuaindóre hefazot gorók, bála rakók. Acá gorí onora bála asó, macállah. Koumor zikir fikiror mazé onora hár woktot mazé házir táko de yián beci beci cúkuriya. Onora Allar cúkuriya goríba. Añára onorar cúkuriya goijjum, Allar cúkuriya gorí baade onorar cúkuriya goijjum deriya, incállah. Toh hotá hoitó saidde, yián ekkán foto gana, foto yián hár 5 minit hotá hoiyé de manúic uggúa baade híbar falla. ARSA-r babote, ARSA-r babote hotá hoiyé de híbar falla foto yián. Ó macállah, añára Ruáingga bok gorí honókkan talac goillé mottor fai zagói diya. Macállah, macállah, gom. Ó foto bar mikká ekká dikká supply no goijjó, manúic ibá hon ARSA buli hoi ar manúic ibáre beci faijama taijama nara bekkúne faijama nara olot berai raikké diya. Gail doiya party, ARSA party hoó de hítara. Hakikot honnúa ARSA, honnúa ki hoiyó no fare, hone ki hoó de híyano hoi no fare. Toi ibá hakiki ARSA asóle koumolla ham goríbo buli hoiyé de héça hotté ARSA ibá. Hodúne dúka dibo hoiyé de ARSA nái. Toi uggúa héça hoór ARSA, ibáye koumolla ham goríbo buli hoóil de héça hoór ARSA. Toi ehón ziín koumoré dúka dibo buli hoóil de héndilla ARSA asé de, híin de honó noó. Añí hotá hoiyé de bicí bura ara gali gulic gorér ibá, manúic ibáre. E fotogán faile mottor de uán yián banaibó. Banaibó yián hoó de óile zebáye e foto viral goijjó, bái bái aijor ókkol faiba dile ulda aijor. Kiyólla ere endilla endilla Ruáinggattún guruf ókkol asé de. Foto faiyé hén hoó de óile híbare maiyafua, zerfua, januar, ikká, indu, borgua, fondit, héndilla bout dhilla bana féla. Toi bana félaile zebáye e foto yián supply goijjó, tuáñr hásor mazé accíl, ya honó torikar mazé accíl, ya ador muhábbotor duara faiyó, ya faijja hísafe, decóitta hísafe faiyó, ya híbar Facebook ottú faiyó. Toi uitará uin banailé tuáñrar borak no aibó né, borak aibó to. Uciyar, uciyar. Dua goró bicí sál haça ARSA hodún neillé gail der de. Asóle ziín social mediar mazé fottá manúic asé, bekkúnore mui de goillóm. Dec bidecor mazé, hér bútore hakikot sibi dóri tái fare de manúic bicí hom. Hakikot sibi dóri tái fare de bicí hom. Social mediar mazé ham yián bonai rakíbolla, social mediar mazé nizor zuban yián salu rakíbolla, koumor ham fakka gorí óito no der de endilla manúic bicí asé. Social media ibá estemal goré de kiyólla, koumor ekkán hamolla, koum loiyaré mocowarat tákibolla, koum loiyaré hon torikar mazé ki goillé behétor óibo, nizor hók keéngorí adai goríle faribó de, hók adai goríbar torika hondilla, héndilla ekkán solla mocowara. Decór hóbor battiri, héndilla. Yade yiánore ekkán zuddór moidan bana félaiyé, macállah. Gali gulic, attack gora, toi ettefakor hélaf ówa, ettefak no sai, na ettefak zindabad hén hoó de manúic ó tái zaibo ya. Na ettefak táibolla Allattú mager de manúic ó táibo. Dec bidecor mazé asé de héri. Allaye ettefak muhábbot goijjé, Allar nobi ettefakor sáte ham goijjé, Arkan Rohingya Salvation Armyr murobbi zibá asé, Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sábe 2016 lóti ettefakor dawot der, hér bútore Allaye zaré kobul goríbo, híba ettefak ói faribó, zibá kobul no goríbo, híba ettefak ói no faribó. Ettefak óile Rohingya koumolla behétor ekkán ham óibo endilla. Ettefak óile hár Allaye banaiyé de mohluk ókkololla behétor ekkán torika bair ó, Rohingyalla endilla bair óibo. Ettefakolla Allattú mago, incállah. Zetará no buzér hítararé buzíbolla toufik douk, zetará buzér hítararé aró buz mozin solíbolla toufik douk. Social mediar mazé hásti, añí social mediar mazé endilla endilla hoóilam, endilla kiyólla no, híyanottú háthi zaile gom óibo, hásti mithai di hoilé Allar waste bekkúne, zedún social mediar mazé gail doiya asé, attack goróiya asé, ar ekzonor háñcor mazé háñc sibi dóri tóiya asé, ín bekkúne hásti mithai dile, incállah Rohingya koume cánti faibo. Ó báiyain, arekkán clip yián sibi dóri arekkán hoó foredde, ere hotá ekkán. Abar Thaimur Armiye attack-or cíkar ói zaimmi de endilla mikká óit fare. Ham goré de aró suggúa asé, ham attack goré de aró suggúa asé, duka goré de aró suggúa asé, endilla mikká mamela. Hotá yián mazé hoó giyé de. Ibá ham goré de aró suggúa hotálla abas uiththé de. Ibá aró suggúa goittó, ehóno aró suggúa support-or mazé asé, baár decót táileyo. Toi ibá ekkán sual foida goijjé de kiyólla? Ham no goré de hotálla. Koume ARSA-re ehóno support goré de, ARSA-re support no goré de. Híyanor mazé ibáye sual uthaiye de kiyólla hoódde óile, uitará ham no goré, koumoré duka dite saiyé de hotálla. Híyanolla ibáye sual yián tuillé, híyan hoódde óile ibá ham goré de hér bútore ARSA uriya. Te hé dhaute hoiyén de ni, abar mui yó hotún mazé attack-or cíkar ó no zani. Baade Ruáingga koumottún ARSA, RF buli hoó, ARA buli hoó, Islami Mahaz, ei sei zedún asé, hín bekkún zodi ettefak ói zagói, 2 mac 3 macor mazé Arkan, Arkanor mazé azazi faibo Ruáingga koume. Busidong, Mondu, Thon, hé duniyan 2 macor mazé kabza gorí faribó. 1 macot kabza gorí, mumkin 5 dinor mazé kabza gorí faribó. Noóile ebbere uite añárar bodda mucá kabza goijjé, raite raite kabza gorí faribó. Mucá hoilé Saddam Miyare. Ettefak óile. Ettefak noór hoódde óile endilla. Ettefak noóile gunári. Báiye báiye, ek bái muúmikká zaite sailé ar ek bái muúntu ruké. Toi ziyán amma ham goittó za foré, híyot foóñsite deri lage, híyot amma foóñsite node. Aijja 8 bosór foijjonto ham yián goijjé diya. Foóila 2014 lóti 16 foijjonto eto boro Ruáingga koumor ettór ekkán Arkanor zobinor mazé hár zaga zaga solla mocwara goríyaré, zentí lóti ham híyanor mazé toiyari goríbolla báfa sinta goijjé, hénti tana cúk mara foijjonto thaim no lage. Ar ebbar zettór mazé oinno koume báiye dhebal bone de héndilla, báiye oóse de héndilla, ek báiye ek báiye attack, ek báiyer ham ek báiye rukón, báiye báiye ettefak sára, zein ekzonolla ekzon rukawot bonon, héndilla óiye de hotálla etodin giyói de. Te hotálla ettefak óile rukawot no bonibó. Ham no goillé hom se hom no rukíbo, goróyaré thani no dóribo héndilla. Ettefak óile hom se hom héddur faida híyan óile, ebba ham no goréya, ze ebba ham no gorér, hítar hamor dorhar nái. Lekin híte uggwá thani dórer diya híyanottú de basibó. Hotálla ettefak hoó de yián behétor. Ettefakolla dua goró. No buzódde de ítara buzíbolla toufik douk, zetará Mog bagir, Mog bagir uzu acá borosa goijjé, Allaye hítararé imanor jozba foida gorí douk, dua goró, dua goró. Ettefak behétor torika.